Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na yom. Ntawm no kuv yuav thov qhia txog nej paub hais tias txoj kev ntsos me nyuam nyob rau ntawm peb Hmoob es yus ho tsis tas mus tom Nyab Laj yuav mus kham thiab mus xu thiaj li paub hais tias yog nyuam tub nyuam ntxhais no na yom. Ntawm no ces nej muab tus npub coj los ntsuas li no xwb ces nws yeej paub tau hais tias nyuam tub nyuam ntxhais lawm. Ib pliag tom ntej no mus kuv yuav kuaj rau nej sawv daws pom tsis tiab thiab. Thaum ntej kuv yeej tsis ntseeg tias qhov no muaj tseeb tab sis kuv pom lawv ua lawm nws kuj yuav muaj tseeb thiab. Thiab lawv yeej hais rau kuv hais tias txhua txhua tus poj niam uas lawv ntsuas los nws yeej tseeb thiab. Thaum uas lawv ntsuas yog nyuam tub ces yug tau los yeej yog nyuam tub tiag thiab. Thaum twg tus npub no yog nws ya rau yus txhais tes lawm ces lawv hais tias nyuam tub, ho thaum tus npub txiav yus txhais tes no ces lawv thiaj tias nyuam ntxhais. Es tom ntej no mus kuv muab zaj video no kuv kuaj tsis tiab no coj los rau nej xauj, nej tau pom thiab tau paub. Yog nej ntseeg no ces lwm hnub nej ntsuas no nej siv li no xwb los yeej tau. Es thov ua tsaug ntau na yom. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, qhov no yog lawv tias ntsuas me nyuam theo cách dân gian cổ truyền của người Mông. Qhov no tsis txaus ntseeg tab sis mas lawv ua kuj yuav muaj tiag na. Txhais tes saum no yeej tsis tsheej li tab sis mas tus npub nws txawj kiv txawj ncig txawj nrhiav na, nej ntsia zoo. Tias yog ntxawm li ua kiv ceev kawg tias muaj ceem kawg tias. Nej ntsia qhov no yog thaum twg tus npub no ya ya raws kiv kiv raws txhais tes no lawv tias nyuam tub no. Ho thaum twg kiv txiav txhais tes no mas lawv tias nyuam ntxhais no. Tam sim no yog nyuam tub na. Tus poj niam no yuav muaj ib tug, yuav yug ib tug nyuam tub no. Rov qab nrhiav zaug ob puas yog ko? Yog, rov qab xob ntau, rov qab nrhiav zaug ob. Tus npub no nws do tau ob peb tus me nyuam nyob ntawm tus poj niam no lub cev no na. Lub zaum qe no tsis yog lub cev, lub zaum qe. Thoob yog tias lub zaum qe tiag mas yog. Ntshe zoo tus npub no seb yuav mus rau tas los ntsuag. Rov qab mus ncaim, mus tab do yog hais tias yaj ko. Tus thib ob tus poj niam no yuav yug mas kuj yog tus me tub thiab no na, yog nyuam tub na. Kwv raws txhais tes mas tias nyuam tub no. Thaum twg tus npub no yuav ya ya txiav txhais tes mas thiaj nyuam ntxhais. Rov qab nrhiav zaug ib zaug. Thaum nej ua ntxhais ne ntshe yog muab tso lub phaj tej los yuav ua cas ua no. Tuaj rawv no. Ua pw caj kuv pw txawj tag no. Xub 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 tag nws cov zos qaij tus twg tub tus twg ntxhais tag ntxhais tag ntxhais nws ces tus tag ne. Rau tas ne. Nej ntsia rau qhov no mas yeej tiag tiag li tsis yog dag na. Tsis yog yus txhob txwm muab co tus npub nws txawj ua tiag tiag na. Ua tiag lauj.